Hello guys, finally ngolu gípí do part biyu pati ko sopa. Sopa nolum part biyu sé kapé kapé poristiti soli nolum ajang ngo dekhai biyé. Nolu appíng video skip mapé kalo toka last dopé. Cholo, let's go. Part biyu pati ko ara sé. Supak poristiti soli dung sé kato. Supak gate. Jaga ro kapura bonaise. Kotia jang pariru tang, pariru tang mala. Pariru tang bostu. Part biyu. Ségang. Elan. Ségang. Hah? Hé, ségang. Sogo porikan. Eran tu sidai, sidai. Krishna, Allah. Olop gíyé, olop gíyé, olop. Hello guys, supak nolum ngo attar moko mane bojar patiko kídí kapé kapé jugar soli na jano nangkan biya appíng kalo toka, endopé. Supak sé kato, kapé kapé siro tu yampo kolok tu arambo ebong. Hekarone siro ko jatra abom dubong bulu. Mane ko pakai jatra lona. Tu siro gíla nolum dekhai dung. Jan screen ma video kalo toka. Sidé. Mane enekua érang na jaga kídí sé. Nolu jodi kamílo, kala soit kan daran pinchik dung. Aru sungkar kap kaporang. Kejik gero sirung kero ini kop kaporang. Aru sé bojar biko kero sein kala kablama. Aru to kapin poristiti siro lok de gíma. Tu yampo lok kan nolu kala, yampo kabori aji. Hello Mising régam, sé supak video sogong arai yebo. Ngo yampo gílamai, ropang ngo konang kang botal gíye, ropang nolum full video biye komna. Asina sé poro, sé golok, poro video sim. Mising régam uroi, Mising régam turiya riye. Aru logote séko sé ngok channel notun to gíya, please subscribe bilangka.